Horas mari hita saluhutna majupang hita muse di mediaon di palito na mekmet nunga marang na piga edisi naung pinatolhas taringo tu hasomalan manang tradisi pamaluon ni giring-giring di gereja. Noain udutata dobe muse di edisi apa pitu hono. Pamaluon ni giring-giring adong dobe sadanari naso heabe nuain diulahon. Jala di sude huria manang di sude gereja dan diulahon beon. Ahamai ima giring-giring pabalihon parsala sian tonga-tonga ni huria. Naujui dibalu do giring-giring lahu pabotohon pabalihon sada-sada halak manang sada-sada ruas siat tonga-tonga ni huria. Gariada arong do pinang diagenda ni HKBP saharoni nuain. Adong do acara pabalihon parsala siat tonga-tonga ni huria. Adong do dua bagian. Adong do panghukumon parjolo. Ini adong muse panghukumon nadok-dok situtu. Dijakot dunia muse molo dunga muga rohana. Ai ido didok di buku ede nomor 173. Sai mulak honang lao jalani. Ai nadau honuain holang sian tuami. Atau rasuta turuson taringo tu giring-giring babalihon parsala sian huria. Taide homajolo buku ede nomor 173. Kubai pe musikna hamuma marede jolo. Mamuka siat tahun 1952 nunga adong ruhut pamisangon di huria HKBP. Jala lausido tong na dipake saharodi nuain. Alai dipadasi mamuse dipaapi emak. Di tahun 1924 di sino di gudang dipabaki emak komisi ruhut pamisangon. 5 komisi na tinulupan ni parhalado pusat ujui. Jadi mangula ma komisyon dipatupa mado akas seminar dihatai mau nang dirapok ni padita. Dipatupa madohot akar rapot-rapot di tirke distrik laho manaringoti ka usul-usul laho pada sipon ruhut pamisangon. Alani di sinode godang tahun 1927 di Jaloma
usuli di jaloma konsep nabi naheni komisi si totop penonna di rapot pedita hatopan HKBP. Hima di rapot pedita hatopan di tahun 1927 mamukasianima margoarma ruhut parmahanion pamisangon di huria. Yang buat dorak soi hata Bali sian huria. Dititikot doi di tonga-tonga di huria jala adong do di patupa acara disi. Di hatahom mai di tonga-tonga di para mingguani hamuna akarongan nasa huriaon ala di laosi sianu badanna ni uluanna tu debata ditikina terdidi ibana alainunga madabu ibana tu bagasan dosa alanido ubain napi nasahat ibana tu uhum ni huria tihatahom di tonga-tonga ni huria sada utang doi di tonga-tonga ni huria ikut tanya konon na doi jalamulu muba ibana jakonon ni huria do amakadongan songonima pamaluan ni giring-giring laho babalihon persala sia tonga-tonga ni huria na wujui alain wain memang dang dipatu pabei jalanunga di suratoni di buku ruhut permahanion pamisangon di huria dang pola baluon giring-giring babaliho persala so giring-giring tu namate songoni majolo parjupangata di edisi na papituhonon tauduti pemusai tu edisi na mangihun horas